Bodywyrcs yw busnes gyda chi chwaraeon. Fy mhrif amcan yw i helpu chi i cadw yn actif a gwneud y pethau ti'n caru wneud o diwrnod i ddiwrnod. Mae triniaethau yn syml iawn. Da ni'n just cael sgwrt bach am hanes meddygol, pethau fel yna. A wedyn, dwi'n creu cynllun triniaeth hollol unigryw i chi. Does na ddim one size fits all efo fi. Mae pawb yn wahanol, felly rhaid bob triniaeth bod yn wahanol hefyd. Dwi'n gweithio yn Blaen y Ffestiniog, ond dwi'n mynd rownd digwyddiadau a tîmau chwaraeon yng Ngogledd Cymru.